Nah, kalau mobil standar depan gue ini udah keren banget, udah mulus banget, Avanza Transmover 2018 ya guys ya. Nah, kalau mau lebih ganteng lagi, nih kita kasih lihat yang udah upgrade-nya ya guys ya. Nah, ini dia guys ya. Ini mobilnya udah siap pakai, udah ready semuanya. Surat-suratnya udah lengkap, pajaknya udah panjang, plat nomornya udah putih. Mantep banget ya guys ya. Nah, kalau bagian depannya itu ini kita lihat ya guys ya, udah mulus banget semuanya, bodi kanan kiri belakangnya guys ya, udah mantep banget. Harganya cuma 130 juta aja. Kalau mau langsung datang ke Pool Bluebird Mampang Jakarta Selatan, atau WA saya ada di bio dan deskripsi guys. Terima kasih, langsung aja guys ya.